Виҫӗм ҫул республикӑра ҫӗнӗ поликлиника проект ӗҫлеме пуҫларӗ. Ӑна сывалма килекене тулли те паха медицина пулӑшӑвӗ парас тӗллевпе йӗркеленӗ. Ҫӗнӗлле ӗҫлекен сыватмӑшсен йышӗ ҫулсерен ӳссе пырать. Ку уйӑхран Шупашкарти Ҫурҫӗр хӗвеланӑҫӗнче пурӑнакансем те ырлӑха хӑйсем ҫинче туйса илӗҫ. Сывату ҫурчӗсенче черет пулмалла мар. Тухтӑр патне канлӗ кӗрсе тухма пултӑр. Пулӑшу ыйтма килекенӗн тата ӑна параканӑн вӑхӑтне перекетлемелле. Ҫӗнӗ поликлиника проект шӑпах ҫак тӗллевлӗ. Шупашкарти васкавлӑ пулӑшу сыватмӑшӗн Ҫурҫӗр поликлиникинче те малашне ҫапла пулӗ. 30 ҫул каялла хута кайнӑ ҫурт таврари 80 000 ҫынна пӑхса тӑрать. Кунне пирӗн патне 4000 ҫын килет. Вӗсенчен 2000 врач патне сипленме ҫӳреҫҫӗ. Тепӗр 2000 тӗрлӗрен анализсем пама килеҫҫӗ, обследованисем тума килеҫҫӗ. Килекен халӑха йышӑнмалли пысӑк пӳлӗме ҫӗнетме республика хыснинче 2 миллион тенкӗ ытла пӑхса хӑварнӑ. Ҫак ҫӗнӗлӗх Чӑваш Ене 2017 ҫулта ҫитнӗ. 2017 ҫулта пирӗн Чӑваш Республики Пуҫлӑхӗ Михаил Васильевич Игнатьев пире каларӗ, ку енӗпе ӗҫлеме вӑл регионта пулнӑ, курнӑ. Вережливое производство Министерство здравоохранения пирӗн Россия Федерацийӗн ку енӗпе ӗҫле пуҫланине 2017 ҫултанпа республика бюджетӗнчен укҫа пара пире пуҫларӗҫ. А 18 ҫултанпа уже Россия министерствин программине эпир кӗрсе вот майпен-майпен поликлиникӑсене планпа кӗртсе утса пыратпӑр. Поликлиникӑна кӗмелли алӑксем сарлака, уҫӑ регистратура, хӑш тухтӑр мӗнле пӳлӗмре ларнине кӑтартакан пӗлтерӳ хӑми, талон илсе кӗтсе лармалли вырӑнсем. Пулӑшу ыйтма килекен хӑйне хӑтлӑ туйтӑр тесе тӑрӑшнӑ кунта. Паян ку проект республикӑри 18 сывату ҫуртӗнче пурнӑҫа кӗрет. Паянхи кун пирӗн бережливый производствӑпа 18 поликлиника ӗҫлеҫҫӗ, тӑххӑрӗ ачасем валли, тӑххӑрӗ аслисем валли. Кӑҫалтан эпир бережливый производствӑна тепӗр 4 поликлиника хушрӑмӑр. Майпен-майпен пурне те эпир малтан поликлиникӑсене, кайран стационарнӑйсене бережливый производствӑна кӗртсе пыратпӑр. Районсенче тоже ӗҫлет. Кӑҫал эпир калама пултаратпӑр, вот Цивильский районӗнче поликлиникине турӑмӑр полностью, 4 этажӗпе. Ҫӗнӗ поликлиника проектпа ӗҫлекен сыватмӑшсенчи улшӑнусене тухтӑрсем кӑна мар, сипленме килекенсем те ырлаҫҫӗ. Ҫакӑ ҫӗнетсе уҫнӑ поликлиника питӗ илемлӗ, хӑтлӑ. Пациентсемпе ӗҫлекенсемшӗн питӗ меллӗ. Ҫӗнетнӗ регистратурӑра сусӑр ҫынсем коляскӑпа килекенсем валли ҫырӑнма уйрӑм вырӑн тунӑ, уйрӑм кантӑк тунӑ. Уҫӑ регистратура вӗсене кӑшт меллӗрех пулма, коляска пырса чарӑнма вырӑнӗ лутрарах тунӑ ыттисенчен. Сусӑррисен ыйтӑвне шута илни те вырӑнлӑ. Пырса кӗрсенех куҫ япӑх куракансем валли Брайль шрифчӗпе пӗлтерӳ хӑми вырнаҫтарнӑ. Утайманнисене пӗрремӗш хутрах тухтӑр йышӑнать. Картлашка тӑрӑх анса хӑпарма май паракан кӳме хальлӗхе республикӑри нихӑш сыватмӑшра та ҫук. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Борис Андреев.